Kaysa ti probinsya ti Abra, iti panangilagip ti may 80 ket ukpat nga anibersaryo ti araw ng kagitingan wenno Day of Valor ita nga aldaw. Adaan tema, Lakad Kalayaan 2026, ang bawat hakbang pasulong ay pagpupugay sa mga hindi kailanman umurong. Nabigbig ti kinabanwar dagiti Pilipino ken Amerikano a soldado, kabayatan ti Fall of Bataan, idi World War II a napasamak idi April 9, 1942. Nagmarcha dagiti kameng ti militar, pulisya, bumbero ken dagiti Abrenian veterans ken dependents da, iti Casamata Hill, Victoria Park. Naisagot ti sabong iti Shrine of Abreño Fallen Soldiers and Veterans, ken naiyuswat ti Firing of Honor. Simbolo daytoy ti respeto, panagdayaw ken panangilagip ti sakripisyo dagiti nagserbi iti ili ken nangipakita ti kinabanwarda. Sa ating mga kasamahang kasapi ng Regular Reserve Force, Uniform Service, sa ating mga lahat ng lingkod bayan, tayo ang nagpapatuloy ng laban sa kasalukuyan. In every mission, every act of service, you uphold the same values of courage, patriotism, and service. Dahil sa inyo, malinaw sa amin na ang katangian na hindi lamang alaala ng nakaraan. Ito ay isang tungkulin na araw-araw nating sinasabuhay. Inpeteng ti militar a responsibilidad da, ti kinasagana, ken trabaho da iti agbalin a vigilante. Sa bawat sundalo, kapulisan, at sa mga uniform service at lingkod bayan, ang hamon ay matiling handa, disiplinado, at nagkakaisa. Ang tunay na kagitingan ay makikita hindi lamang sa oras ng digmaan, kundi sa araw-araw na pagsunod sa tungkulin, integridad sa serbisyo, at sa malasakit sa ating kapwa Pilipino. Nabigbig dagiti veterans as simbolo ti sibibiyag a kinabanwar. Ay talagang yearly nga balagit ko tayo naglabas kanyak nga nagrigrigaton. Dahil lang civil ram law na ita ang mapukaw lagay experience nga naglablabasan mi. Iti panagtulid ti panawin, saan laeng atiwayawaya ti rumbeng ama itandudo. Ngimket di, karaman pa nga ikan prioridad ti gera kontra ti droga, kriminalidad, ken economic forces. Ang araw ng kagitingan ay pumupukaw sa damdamin ng bawat Pilipino upang pairalin ang kabayanihan sa kanyang paraan upang makatulong sa kapwa Pilipino para maibsan ang epekto ng krisis sa ating lipunan. Inpeteng ni Mayor Poop Cardenas ang magkikaisa ti LGU Bangged, iti daytoy alaban. The call of the times now is for us to unite, to show our solidarity, display that same gallantry, patriotism, and heroism. We cannot fail if we are going to move as one in combating this crisis that we are experiencing at the moment. The local government unit of Bangged will always try to find solutions in order to be able to be of help to address the different angles presented by the crisis that is brought about by the Iran war. Titinaw en apan ng lagip ti araw ng kagitingan, ket saan laing amang tagpatag, iti kinabanwar dagiti Pilipino a militar, no diket daytoy ti mapang taginayon, tinabalaygian a legasiya da. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.